Wait, wetin you dey do here like this now? Open this door for me now. Why you like this? You tell me say you dey come. You tell me say you dey come. You tell me say you dey come here. For me. I'm coming to your house now. Why you no go tell me say you dey come to my house? Why you no go tell me say you dey come to my house? Ah, you just carry bag from Lagos, dey come Ilorin. Dey come Ilorin. You even carry flight sef. Na even flight you carry, see. Na flight. Why you not be doing this? Stop this. Oga, you no dey do like that. You no dey do like that. No, you go go back house. Your mama know say you come here. Chief, your mama know say you come here. How will I take permission from my mommy first? My friend, you go go back your mama house. You dey go house. I no fit open this door. And this door, I no fit open am. See, na the key be this. I no go open am. You no go open am for here. Which kind pattern be that one? Ah ah. Which kind thing be that one? All the way from Lagos to Ilorin. You no call, you no text. Just na surprise. Which kind surprise be that, guys? Which kind surprise be that? I can't put my for. Which kind surprise be that? Ah ah. Abeg, make una no dey take am like this kind thing. Make una no dey take am. Ah, make our girls know wetin they suppose dey do. They go call, "Hello, I'm coming," or they go text, "Ah, baby, I'm coming." Eh.